Bokajan MLA candidate Surya Rongphar aphan Duarbagori constituency under Deithor entry tax gate pen Rongbonghat an kangthum karni ajaimek kedengpon. Number 26 Duarbagori constituency under Deithor entry tax gate pen Rongbonghat an bike car rally padoponsi Bokajan MLA candidate Surya Rongphar aphan kangthum karni ajaimek kedengpon. Labangso along EM Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Block Chairman Sanjoy Teron atum pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Jongpon me kedamtang ningkan pho ke Bokajan MLA ke Doctor Numal Momin khibom. Labangso angbong sitame Bokajan LA arat atum Medical EM Surya Rongphar keklem kedam kemesen thekponlongsi puthot Bokajan LAC MLA candidate chepalongponlo. Lasi High Command pen kopisi kapinkhatpon ma laso atengsi kam klemponpo puta Surya Rongphar pen ningjepon. Anchot kalisi Doctor Numal Momin keklem asonthotsi klemponpo puta ningjeponthu. Lapen first welcome ke Duarbagori constituency under Deithor entry tax gate pensi welcome ponlo. Setame alam sovet chot tame armu chejok un-epin an lake kehai angthek binonglo puta ningjepon. Lasi rat akanghon kethe parpik pen ajoksi lapu-an arat kachetongponlo. Lasi BJP 100% haivekpo puta rat atum aphan ning pathetekang pen Article 244A ke government atum implement vekpo lake ningjedun teng-ai nangnelo puta ningjeponthu. Nelitum apherangke Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong, Saihem along birta nang. Surjya Rongphar long live! Long live, long live! Surjya Rongphar long live! Long live, long live! Team Karbi Anglong zindabad! Amang keman, ita Assam Chief Minister si abang amang keman, opon si halabangso amang keman kepapleng dunji aphan abangke lake itum kacherapdunlo. Lasi lake tovar chunchidet pu kali, kechuntang asonsi non ke thekdamlo pute 90% an, 90% ave, 80% so, Doctor Tuliram si proposal ke. Proposal keponlo. Dei, dei, kardom. Son a candidate kelong ke ning arong pingang jang lapen Doctor Tuliram Ronghang ke lapen itum kachinghon Doctor Himanta Biswa Sarma ke ro pide nangji, alangtum ahirjume kanghon pensi itum aphan, alangli sonson itum aphan candidate nangpilo, athe dak ke itum lam than-o bovelo, itum kivut kejok nangji komat aphanlo? BJP aphan! Ma aphan vote jok nangji ke? BJP! Ako ebar? Himanta Sarkar! Pudum phul, mane Surjya Rongphar lo. Bujilo bo? Ha, pudum phul lo jok ke Surjya Rongphar lo. Dak pensi itum theklonglo, pini ke kali, itum ke already declared lo, MLA ke Surjya Rongphar lo Bokajan LA pen ke. Lasi ni, alangliphansi Tulong ke Surjya Rongphar ba Richard Tokbi pu alam kali. Alamthe abangke itum ke BJP asorkar pahai nangji, Himanta Biswa Sarma aphan Chief Minister pama nangji, halabangso alamthe along kacherapdun isi apar. Alangli keklem, neli keklem punon. Nelitum aphan ticket nangpi pusitame, alangli hala Chief Minister kemanji aphan halabangso alamthe aphansi itum ke keklem punon, labangso asai si itum ke kedengpon. Lalo lasi, ilitum chinilo kedamtang an tame, ilitum Duarbagori arat pen chenglok itum Karbi Anglong arat ke BJP along keklemdun, ning aklong pen keklemdun si itum kachingthur akam klemponlo, kedamtang ningkan kep ilitum BJP asorkar dodet pen. Kosonsi itum Karbi Anglong ke arje kachelar ma, kosonsi ilitum Duarbagori arje kachelar ma, halabangso arje kachelar abangke ilitum kethan uthai avelo, chinireplo, keklem atum kadokave atum an tame ilitum theklonglo. Lalo lasi, isi abangke, ilitum non isi chipi nangji abangke, kachuru nangji. Hala abangke, ilitum a-EM aphan, lapen neliphan, Doctor Tuliram Ronghang alangli aning nangkachithi kedosi, ilitum aphan puthot nangtum arjap puthot Karbi Anglong aphan, Bokajan LA angkang aphan nangtum arjap puthot pusi arpu nangpeklo, lasi kedamtang arni ko-an keklem, kechun. Asonthot si la-an pusi keklem pachunponji aphan bangso arpu si nangpilo pusi, nelitum abangke party pen kopima arpu nangkepek, kopisi adaito nangkepima halabangso adaito abangke kaike ta parphangpon si keklem kedam nelitum abangke, kedamtang ningkan kep ta EM ta klemponlo, asonthot si kedamtang ningkan pho neli ta Borjan along pima klempon, klemponlo, non abangke Bokajan angkangpi, LA angkangpi si nangtum klempon nangji pu bangso arpu si nelitum aphan nangpeklo, halabangso arpu ke nangkepek along keklem kepachunpon nangji abangke lake neli duet kalilo itum kadokave, lasi hala Team Karbi Anglong. Kaike le ko CM ko Team Karbi Anglong ke komat EM, MAC, MP atum chot kali. Anuttin a-Karbi tame Karbi Anglong chingphu nangji, Karbi Anglong paphrang nangji pu kamatha do-an ke Team Karbi Anglong apar atum sailo pu alam lo. Lasi halabangso Team Karbi Anglong isi aparlo. Neli MLA mandet pele, Border Havar chingthur nangji pu aphan kali. Ba pachingthur nangji pu aphan keklem nangji pu kali. Keklem nangji abang ke Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister nangmandetlo pusi alangli si kadokave Karbi Anglong aphan lo, Bokajan aphan lo, Duar Bagori aphan si kematha tanglo. Halabangso kematha along kepachun ponji aphan si nelitum ke alangliphan archak dun nangpo, nelitum alangphan along support dun nangpo aphan si alangtum labangso arpu nangpeklo. Lasi kachirung kami aphan ke neli laso Doctor Himanta Biswa Sarma lapen nelitum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan je neliphan tame halabangso nelitum keklem kedam kepachunji along nangcherapdun nangji pu isi nangkabisas, isi a-faith, isi a-trust kedo. Halabangso apotsi neli ta ning isi ning karong ning kethe dolo, laso apotsi nelitum a-EM pen ta tuip le thanlo, latum itum alangtum aphan itum aphan arpu nangkepek, labangso a-trust itum aphan nangkabisas pon ke itum paplun pi nangji pu alam lo. Lasi halaso kepaplun pidetji along abang ke pini dak itum Duar Bagori arat do-an, mondol pen chenglok morcha do-an atum tame labangso apart, labangso a-role abang ke kepi nangji itum saidelo. Lalo lasi itum aphan kopima nangkabisas, arpu nangkepek, labangso arpu abang ke itum pathang pon pamesi, archak pamesi, rat akemang, rat akesung keboi, lapen anpar tame Karbi Anglong lapen Karbi akhei, halabangso kepachingthur ponji aphan, labangso angsong keponji aphan, labangso keklem kedam along itum cherapdun nangpo pusi neli nangchoningri. Lasi kevang lang arni ilitum kopisi klem nangji ma pulo abang ke, ilitum Chief Minister batai batai ilitum aphan nangpachinilo, ilitum aphan nangthan demo la amang kahiman kopi doma pu abang ke. Lasi halabangso amang kahiman ke ilitum Karbi Anglong aphan ta dolo, Karbi akhei aphan ta dolo, Duar Bagori aphan ta dolo, Bokajan aphan ta dolo, lasi halabangso along ke ilitum kadokave tame iri che hin dunsi, kengkam chirun pachitondunsi ilitum klem nangpo pusi nangpachinilo. Lasi neli MLA kemandet pu abang ke la kethe kali, office tame ilitum aphan arpu nangkepek, halabangso arpu klem pon nangji abang si kethe. Lasi halabangso arpu along abang ke neli duet lo itum EM Richard Tokbi pen chengloklo, alam itum si klem kepaduk si pini labangso ticket nangji pu along tame nanglelo itum puthot ladak bang kadokave press media atum ta itum aphan mane nanglangkrong je kedamtang MLA lo muni lang lagi tangkring khei press media atum ta mya si atum ni pela neliphan anut anut pun nangkuri je nangli Doctor Momin anpar keklem hedi ma unji ma pusi nangkarju. Neli pulo lake Doctor Momin keklem koson ma ke-un ba, abang ke Doctor Momin keklem un abang ke labang isi a-government pensi keklem lo, Himanta Biswa Sarma lo, Modi pensi keklem lo, halabangso keklem ateng ke labang ke neliphan arpu nangpek tame neli klem nangkok pu alam si neli thakdunlo. Lasi itum anuttin tame halabangso keklem kedam unji aphan abang ke itum keklem chirun nangpo pusi.